Witam Was. Pierwszy odcinek z Say Battle 2. Dobra, lecimy standardowo online. Ja standardowo sobie gram Advance Mod. Quick Game. Niech nam szuka jakiegoś gracza. Hajwy. Jakiś dziwaczk. Ustawmy sobie statki tak. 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 Tutaj. Tego dajmy tutaj. Tego tutaj. Tego dajmy tutaj. A tego dajmy tutaj. Dobra. I teraz weźmy sobie modyfikację. Najlepiej sobie to wziąć. To. Tutaj to dajmy, żeby nas mogło chronić, jak ktoś nas zaatakuje. Dobra. Jeszcze teraz to. I jeszcze może inne tutaj powkładajmy. Jakby chciały się nam wybić tutaj, to nie da rady. Dobra, czekamy na niego, jak on już to wszystko sobie tam zrobi. No, szybciej. Widać, że chyba dobrą taktykę ma, bo długo coś robi. No, ale nie wiadomo. Czekaj, bo teraz będzie lekki pisk, bo się poprawię. Przepraszam. Co on tak tam długo jest? Pospiesz się. Wiecie, może... A nie, chciałam zrobić pauzę, ale tak nie zrobię, bo już to wszystko sobie zrobię. Dobra, pierwszy atakujemy. Czemu nie mogę tego wziąć? Jeszcze nam ładuje. Dobra, już jest normalnie. Weźmy... A nie. To weźmy sobie szpieg tutaj. Coś ma tutaj? Dobra, 2 ma tutaj, to już prawie jednego załatwiliśmy. No niestety mam tam kolegę. To nie powiodło, dobra. Tutaj. Dobra, i użyjemy sobie tego. Dajmy tylko, chyba że on też to coś ma. No bo często właśnie ludzie to mówią, bo to jest dość dobre. A gdzie nas tutaj zaatakujesz? Wyszpiegował mnie ostro. A teraz nasz ruch. Łódź tutaj. Nie, co to jest dobre w SEA Battle 2, że są więcej tego wszystkiego jest. Dobra, dość dużo mu tutaj glebnęliśmy. Po co on sobie bierze to, że pewnie już zapomniał, że tutaj ma 3. No w moją minę niestety trafiłeś. Dobra, tutaj dajmy, kurde. Śmiałem, ale dobra, już mu 3, no, 3 szturmowce mu zbijemy albo 2, albo 4, to znaczy. No, on nam dopiero co jednego zbił, a my mu już mamy, że 3. Dobra, no dawaj. Tak wiem, że mnie raczej nie trafisz. Mam tutaj... Kurde, nie mam tutaj ochrony. Już pewnie mnie walnie. No. Dawaj.
szybciej to rób, gdzie ty zasypiasz. Dobra, tutaj szturmowca gdzie zbiłem. Wezmę sobie minę. Dobra, nic tu niestety nie miał. Długo znowu będzie się tak zastanawiać. Ja zrobiłem pauzę, bo on to strasznie długo te ruchy swoje robi. Dobra. Gdzie tu pisze Arsenal. Dajmy sobie to. Nie, prawda. Kurde, ja chcę ci tam to wbić. O nie, ostro nas chyba zaatakuje. No dosyć. Traf na lewo, błagam, dobrze. To ja ci teraz tutaj dam do myślenia, kolego. Coś tutaj masz, błagam, nie. Dobra, nie. Nic mu nie zbiłem. Gdzie on to wszystko ma? Nie wiedziałem, że już mi zbije. Dobra, swoich min użył. Teraz nasza kolej, to dajmy sobie. Nic tutaj nie ma. Nie zbije już nam. Chyba, że... trudno. Dobra, nie trafił, teraz mamy okazję. Tutaj wiesz. Zbijam ci coś? Jest jedno szturmowca, wychodzi. Jest. Pięknie, pięknie. No i 4 szturmowiec już zbity. Dobra. Kurde, ale już wiem, gdzie masz go. Co? No. Jest. Pięknie. Dobra, ja będziemy raz, 2, 3, 4, 5, a ja on raz, 2, 3, 4, 5, 6. No trochę ma nad nami przewagę. Ale on już chyba nie ma modyfikacji, a my mamy chociaż jeszcze jedno to. Kurde. Nie dobrze trafię. Kurde. Kurde. Jestem po męczy. O jacie. Mi zostało raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 do zbicia. A mu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No super, nie zostało więcej. Dobra, załatwiamy. Mam nadzieję, że za chwilę mu coś trafimy. Jak nie, no to będzie katastrofa. Dobra. Jeszcze trochę mu tutaj tego zostało. No już parę miejsc tylko mu zostało i nam też. Chyba już nam zbił. Dobra, nie zbił. Kurde, ale są emocje. No nie, już nam zbił. Kurde. No, przegraliśmy niestety. A jakiegoś następnego gracza nam tutaj poszuka. Dobra, wybierzmy sobie auto, może, bo nie chce mi się ustawiać. Dobra, takie może być. No, tylko 81.
Teraz zbytnio zaszalej, to nie zaszaleje, no. Ale dobra. Sobie tutaj tą łódź podwodną dajmy. To dajmy. I to jedno tutaj może. Dobra. Tylko żeby nie było znowu, że tak się ten ktoś będzie ociągać. Dobra, jestem już po przerwie, jak on tutaj sobie to wszystko wybrał, bo dość długo to wybierał. Dobra, pierwszy nas atakują. Chyba dopiero to jeszcze runda się nie zaczęła, bo nie pisze tutaj. O, dobra, dopiero się zaczęła. Miejmy nadzieję, że to wygramy. Dobra, łódź podwodną bierze tutaj. Czy po nas. Dobra, nie strzelił nam. Użyjmy sobie tego i tutaj niech na środek nam pojedzie. Nie, minę musiał tu postawić koleś. Dobra, teraz cię zaatakujemy, kurde, on jest szpiegiem. Dobra, jednego tutaj masz, to ci go za chwilę zbijemy. Dobra. Nie pojedźmy sobie tą modyfikacją na przykład tutaj, chyba że jest... Nie, musiałeś mieć, nie? Kurde. Wkurza mnie. Nigdy nie może mi w ten statek trafić, no ale już go zbiję po tej rundzie. Dobra, no czemu akurat ma tutaj gdzie ja, nie? Sam koleś. Już nie mamy żadnych modyfikacji. No i mi zbił. Że trudne to będzie z nim wygranie. Co on zrobił? No dobra, już nas pewnie i tak pojedzie. Dobra, wyjdę. I to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa!